Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Dengan berkat taufik dan restu Allah, kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan satu tajuk yang sangat-sangat penting. Malah kata para ulama, tajuk yang sangat susah dalam Islam. Inilah tajuk yang paling susah dalam Islam, yaitu istiqamah. Sifat istiqamah. Walaupun kita telah bahas bab istiqamah ini ketika memperkatakan tentang 12 panduan ibadat, kalau tak salah panduan yang kelima. Dalam wasiat juga Ustaz masukkan wasiat yang ke-12 adalah istiqamah. Siapa yang dapat sifat istiqamah, besar kemungkinan dia akan dapat husnul khatimah, mati dalam keadaan baik. Siapa yang istiqamah, andai kata dia sedang musafir atau sedang sakit, dia tetap akan mendapat ganjaran amalan yang dia lakukan ketika sehat secara istiqamah. Okey. Sebelum kita bahas tentang fadilat atau kelebihan istiqamah yang gambarannya seperti itu, mari kita baca apa itu istiqamah. Istiqamah maksudnya atau berarti berpegang teguh dengan ajaran agama secara berterusan. Dengan kata lain, berpegang teguh dengan kebenaran. Secara berterusan. Bukan sekali-sekala. Mungkin istiqamah juga sesuai dikatakan dengan istilah moden, committed dan konsisten. Berpegang teguh dan berterus-terusan. Bukan sekali-sekala. Dia muslim, muslimat yang istiqamah, dia senantiasa
berada di dalam kebenaran. Dia bukan sebagaimana istilah sesetengah ustaz. Islamnya macam kapal selam. Sekali salat, sekali tidak. Sekali tahajud, sekali tidak. Sekali attend kelas, lama menghilang, menyelam. Muncul balik 2-3 bulan kemudian. Itu namanya Islam kapal selam. Istiqamah tak macam itu. Walaupun amalan yang dia lakukan tidak begitu banyak, tapi konsisten. Yes, itu makna istiqamah. Istiqamah adalah sesuatu yang paling sukar dalam Islam. Istiqamah adalah sesuatu yang paling payah, susah dalam Islam. Orang yang memiliki sifat istiqamah, dia akan melakukan suruhan Allah secara berterusan. Demikian juga dalam hal meninggalkan larangan Allah berterus-terusan. Hanya saja karena sebagai manusia biasa sesekali tersilap langkah, terlanggar larangan Allah, segera tobat. No problem. Tak ada masalah. Sebab orang yang bertakwa, dalam Al-Quran disebut, mereka juga orang yang pernah melakukan dosa, tetapi mereka segera tobat, segera istighfar, dan berjanji tidak akan ulang lagi dosa yang sama pada masa hadapan. Mereka still dikatakan sebagai muttaqin, orang yang bertakwa. Lihat ayat 135 dari surat Ali Imran. Allah berfirman menyebut ciri-ciri orang yang bertakwa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Orang yang bertakwa ialah orang yang pernah melakukan dosa besar dan dosa kecil, tapi dia segera ingat kepada Allah. Yang kedua, segera istighfar, minta ampun pada Allah. Yang ketiga, dia berjanji tidak akan ulang lagi dosa yang sama pada masa hadapan. Allah yang sebut. Jangan kira orang yang bertakwa itu tak pernah buat dosa. Sebab kita tidak maksum. Yang maksum hanya Rasulullah. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa yang mengikuti kuliah ustaz ini, bila terasa di zaman muda dulu kurang patuh kepada Allah, suruhan Allah sekali-sekali dibuat, larangan Allah ada jugalah yang dilanggar, sama ada banyak atau sedikit, no problem. Yang penting segera tobat pada Allah dan istiqamah. Tak ada masalah. Sebabnya kita selalu gunakan istilah terlambat adalah lebih baik daripada tidak sama sekali. Better late than never. Nah, sekarang kita berpindah kepada ada dalil ke Ustaz tentang istiqamah ini? Ada? Kan Ustaz ingin hubung kaitkan dengan ceramah semalam, hari Khamis. Asas-asas dakwah Islamiyah.
Semalam kita telah bercakap tentang ganjaran yang bakal diterima oleh para pendakwah. Sehingga kita berkesimpulan, tidak ada ucapan yang paling baik di atas muka bumi daripada ucapan mengajak manusia ke jalan Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Siapakah orang yang lebih baik perkataannya daripada orang yang mengajak manusia kepada jalan Allah lalu dia beramal saleh dan dia bangga sebagai orang Islam. Itu ayat 133 dari surat Fussilat. Nah, 2 ayat sebelum ayat itu, ini dia, ayat istiqamah. Apa kata Allah? Innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Fussilat juga, tapi 2 ayat sebelum ayat tadi, yaitu ayat 30. Terjemahannya, sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka istiqamah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Niscaya malaikat akan turun kepadanya ketika dia sedang nazak, ketika dia sedang sakaratul maut. Untuk apa malaikat datang? Untuk membisikkan beberapa bisikan. Bisikan pertama, Allah takhafu. Jangan takut wahai fulan terhadap dunia yang kamu tinggalkan. Istrimu yang jadi janda, suamimu yang jadi balu, anak-anakmu yang menjadi anak yatim piatu, bisnismu tidak ada yang mengurus. Jangan takut. Wala tahzanu, dan jangan kamu bersedih. Minta maaf, Ustaz ulang sekali lagi. Yang Ustaz sebut tadi itu terbalik. Orang yang beriman pada Allah dengan iman yang mantap tanpa bercampur syirik, dan dia istiqamah pula, malaikat akan turun ketika dia sedang naza', sakaratul maut. Tujuan malaikat disuruh oleh Allah agar turun menjelang seseorang yang imannya mantap dan istiqamah untuk membisikkan beberapa bisikan. Allah takhafu, jangan takut. Nah, dan jangan sedih. Jangan takut menyangkut perkara future. Jangan sedih mengenang masa silam. Jadi betulnya, fulan jangan takut terhadap masa depan.
Apa masa depan kita bila dah mati? Dalam kubur. Jangan takut. Kamu tidak akan diazab di dalam kubur. Apalagi future kita bangkit dari kubur, berhimpun di padang mahsyar. Amal akan ditimbang dan dihisab. Jangan takut. Amalmu diterima oleh Allah. Itu maknanya jangan takut terhadap future. Apalagi future yang kita sangat takut, meniti siratal mustaqim. Jangan takut. Kamu akan dapat meniti siratal mustaqim dengan lancar sampai ke destinasi syurga. Kamu tak akan jatuh. Yes, itu maknanya jangan takut. Wala tahzanu. Jangan kamu bersedih. Don't be sad. Itu sebabnya Ustaz ada tulis 30 kunci kebahagiaan. Sila baca. Dan pengarangnya pula adalah Dr. Aid Al-Qarni. Pengarang kitab yang cukup popular, Don't Be Sad, La Tahzan. Ustaz hanya terjemahkan saja karena Ustaz tertarik dengan kandungan. Sila baca. Yang anda, bapa-bapa, ibu-ibu, pemirsa, beli bersama-sama dengan 12 pedoman ibadat. Pertama, jangan takut terhadap masa depanmu. Yang kedua, jangan sedih terhadap dunia yang kamu tinggalkan. Istrimu yang jadi janda, anak-anakmu yang jadi yatim, kebun durian musangking yang kamu miliki tak ada yang urus, bisnes, don't be sad. Kata malaikat, lihat macam mana akan gembiranya orang yang mendengar bisikan itu. Orang sebelah tak dengar. Walaupun kita berada di samping yang sedang nazak, tak dengar. Yang dengar hanya orang itu. Kadang-kadang tersenyum. Lebih-lebih lagi kalau mendengar bisikan yang ketiga. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan bergembiralah kamu dengan memperoleh jannah, syurga yang telah dijanjikan untukmu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Macam mana tak tersenyum? Ini gunanya belajar tadabbur. Ini gunanya belajar tafsir. Ini perlunya mengetahui terjemah. Dah 3 dah. Sebenarnya ada sambungannya lagi. 2 lagi bisikan dari malaikat. Yang cukup menggembirakan. Oleh orang yang nazak tadi. Apa dia bisikan pada ayat berikutnya? Kalau tadi 30, ini 31. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami adalah pelindung kamu ketika kamu hidup di dunia dulu. Dan kami akan menjadi pelayanmu di akhirat nanti. Kata malaikat. Atas arahan Allah, dulu ketika kamu sedang sehat di dunia, kami diutus oleh Allah supaya menjaga kamu. Dan yang terakhir, yang kelima.
Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Di dalam syurga nanti kamu akan memperolehi apa yang kamu minat, apa yang menjadi kegemaranmu, apa yang menjadi kesukaanmu. Kamu akan dapat dan kamu akan memperoleh apa saja yang kamu sebut. Sebut saja durian, datang durian. Sudah dibuka, tak perlu lagi kita buka. Sudah datang lagi. Siap untuk dimakan. Minta saja. Sebut saja. Ini yang dalam pepatah Melayu selalu disebut. Apa kata patah Melayu? Kalau seseorang itu dapat apa saja yang dia perolehi, berbeza dengan di dunia. Yang pipih datang melayang, yang bulat datang menggolek. Yang pipih dia datang melayang. Begitu kita minta yang pipih maknanya yang tipis, dia datang melayang. Kalau bendanya itu bulat, dia akan datang dengan menggolek. Tanpa kita bersusah payah. Allahu Akbar. Begitu Allah gambarkan di akhirat nanti. Cuma timbul pertanyaan, untuk siapa semua itu Pak Ustaz? Sehingga layak mendapat bisikan malaikat. Nah, ini yang mustahak. Semua kita ingin dapat bisikan, jangan takut, jangan sedih, syurga sedang menunggu kamu di sana. Kamilah, kata malaikat, yang menjadi pelindungmu, penjagamu ketika di dunia dulu. Dan pelayan di akhirat nanti. Di dalam syurga kamu akan dapat apa yang kamu inginkan. Dan kamu akan memperolehi apa yang kamu sebut saja. Betul tak itu nikmat yang paling hebat? Ini janji Allah. Bukan janji setengah ulama. Bila amal ini kamu akan dapat 5 perkara. Tanpa membawa ayat Quran, tanpa membawa hadis Nabi. Bila baca ini, kamu akan dapat ini. Nah. Kalau ustaz lah, tak akan percaya. Sebab perkara ghaib, itu urusan Allah. Yang tahu perkara ghaib 2 saja. Ghaib hakiki, ghaib yang sebenar, hanya Allah. Ghaib idafi, ghaib tambahan, hanya Nabi. Sebab Nabi terima wahyu. Nah sekarang Allah yang sebut. 5 bisikan tersebut akan didengar oleh orang yang sedang sakaratul maut. Allah yang sebut. Ayat 30, 31. 5 yang dia akan dengar. Disambung dengan ayat waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Ayat semalam. Siapakah yang lebih baik perkataannya daripada mengajak manusia kepada jalan Allah? Bila tidak percaya, 5 ganjaran yang Allah janjikan, rosak akidah. Rosak syarat pertama untuk mendapat 5 perkara tadi, yaitu Rabbunallah. Orang yang berkata Tuhan kami adalah Allah, tak cukup sekedar berkata, dia mesti yakin. Percaya pada Allah, percaya kepada kalamullah Al-Quran tanpa ragu. Jadi pertama iman syaratnya tak boleh syirik, dan yang kedua istiqamah. Nah, apa dia istiqamah Pak Ustaz?
Okey, kita teruskan. Dengan dalil yang kedua dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat su'ilan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ayul a'mali ahabbu ila Allah qala adwamuha wa in qalla wa qala iklafu minal a'mali ma tutiqun. Kita terjemahkan. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Dari Aisyah radhiyallahu anha, Nabi pernah ditanya oleh seorang sahabat, amalan apakah yang paling disukai oleh Allah? Jawab Nabi, amalan yang berkekalan. Walaupun amal itu dia lakukan sedikit-sedikit. Amalan yang berkekalan. Walaupun amal itu dilakukannya sedikit-sedikit. Seterusnya sabda baginda, bebankanlah, pikulkanlah ke atas dirimu dengan amalan yang sesuai dengan kemampuan. Pastikan setiap malam, khasnya ketika selesai atau akan tidur, baca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah. Amanar rasulu bima unzila ilaihi, terus la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, sampai ayat yang terakhir Al-Baqarah 286. Apa kata Nabi? Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, siapa yang membaca 2 ayat terakhir dari surat Al-Baqarah pada waktu malam, boleh baca sebelum tidur, boleh baca habis isyak, boleh baca habis maghrib, pokoknya malam, maka cukuplah baginya untuk mendapat perlindungan daripada Allah. Cukuplah baginya untuk mendapat perlindungan daripada Allah. 1. Bangun tidur agak awal sedikit, jam 4:30 ke jam 5, buat witir. Buat tahajud. Sebelum tahajud, karena habis uduk, buat salat sunat setelah uduk dulu. Kemudian buat tahajud 2 ke atau 4 ke, kemudian diikuti dengan witir 3 ke. Tak banyak. Itu yang Ustaz buat. Kalau ingin tanya apa Ustaz buat bila bangun tidur sebelum subuh, salat sunat taharah atau salatul tahur, salat sunat sesudah uduk. Yang kedua, 2 kali salam, 2 rakaat tahajud, salam, 2 rakaat lagi salam, dan seterusnya diakhiri dengan witir 3 rakaat. Kemudian baca 10 ayat dari surat Ali Imran yang terakhir, dari ayat 190 hingga ayat 200. Kemudian baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah. Diikuti dengan doa, ya Allah, berilah aku kesehatan, berilah aku rezeki yang baik-baik. Dan janganlah engkau persulitkan aku ketika bangkit pada hari kiamat nanti. Semuanya sahih. Kemudian habis subuh berzikir. Setelah itu salat duha. Apa kata Allah tentang salat duha? Setiap ruas ini ada 360 ruas anggota badanmu, semuanya mesti beri sedekah. Kita ucap subhanallah, sedekah untuk 1 ruas.
Alhamdulillah 2 ruas. Tapi bila kamu buat 2 rakaat duha, terpenuhi, cover semua sedekah untuk 360 ruas badan kita. Nah, kalau buat 4 rakaat pula, 2 dan 2 untuk salat duha, niscaya Allah jamin kamu mendapat perlindungan dari segala perkara yang tidak engkau inginkan. Allahu Akbar. Baca 2 ayat terakhir Al-Baqarah, dijamin semalam-malaman Allah tidak akan timpa musibah termasuk penyakit. 4 rakaat duha sebelah paginya, setiap pagi Allah jamin. Mengapa terlalu tertarik dengan pandangan atau doa-doa yang diajar oleh manusia biasa? Mengapa tak tertarik yang datang daripada Rasulullah? Sahih pula. Allahu Akbar. Tolong jangan jadi orang bodoh. Rasulullah itu maksum, tak pernah silap. Mengapa terlalu terikat dengan orang-orang yang tidak maksum? Subhanallah. Kalau kepada Ustaz ditanya, Ustaz akan amal yang macam ini. Bukan banyak pun, tapi protection daripada Allah kita akan dapat. Ini namanya istiqamah. Ingat ya, dalam beramal, panduan dalam beramal bukan kuantiti. Tapi yang paling mustahak, kalau boleh Ustaz gunakan istilah continuity. Bukan kuantiti, bukan bilangannya, tapi continuity. Mungkin istilah yang lebih tepat, konsisten. Istilah agama, istiqamah. Nah, sekarang sampai kepada pencerahan. Asal perkataan istiqamah mempunyai persamaan dengan perkataan mustaqim, yakni lurus. Coba lihat. Doa yang paling banyak kita ucap seharian adalah ihdinas siratal mustaqim. Minima 17 kali. Karena ada 17 rakaat dalam salat yang mesti dibaca pada setiap rakaat. Ihdinas siratal mustaqim. Istiqamah adalah sesuatu yang paling sulit di dalam Islam. Hadirin dan hadirat, buat suruhan Allah tak susah. Bila suruhan itu dibuat sekali-sekala. Tahajud witir malam ini. Kemudian 2 bulan lagi baru buat. Kemudian rehat panjang. Lama sungguh menyelamnya. 2-3 bulan kemudian baru buat. No. Walaupun setiap malam yang dia buat 2 bulan sekali, walau malam tersebut dia buat 500 rakaat. No. Ini yang dimaksudkan oleh Nabi. Amal yang paling Allah suka adalah amalan yang berkekalan, walaupun amal itu dilakukan sedikit-sedikit. Ustaz pernah jelaskan sebelum ini ketika membahas tentang istiqamah sebagai panduan dalam beramal. Istiqamah ini bukan Allah saja yang suka. Kita manusia pun suka. Kita suka breakfast dengan 3 pinggan ke atau setengah pinggan nasi lemak. Lunch 1 pinggan, 1,5 pinggan. Dinner 1 pinggan nasi. Itukah yang kita suka? Atau pagi-pagi makan 3 pinggan sekali. Kemudian tak makan-makan.
no lunch, non dinner. Mana yang kita suka? Lebih baik kita agih-agihkan. Sedikit pagi, breakfast, sedikit lunch, sedikit dinner. Kita balik daripada hospital atau klinik. Kata doktor, untuk penyakit tuan, ini obat untuk seminggu. Setiap hari 3 biji. Habis makan, after breakfast, after lunch, after dinner. Satu. Makan dalam seminggu, 7 hari. Itukah yang insya Allah akan lebih berkesan untuk mendapat kesembuhan dengan izin Allah? Atau balik saja langsung tangkup 3 kali 7, 21. Kalau tidak langsung pingsan. Ini yang Ustaz maksudkan. Kita pun suka. Dalam hal pembelajaran, study. Sehingga ada istilah. Ulang kaji 5 kali 2. 5 kali 2. Better. Dalam minda. Tersimpan dalam ingatan. 5 kali 2. Lebih baik daripada 2 kali 5. Maknanya 5 kali kita buat ulang kaji. 5 hari. Setiap hari 2 jam. Ulang kaji yang kita baca lebih melekat dalam minda berbanding 5 jam hari ini, esok 5 jam. Natijahnya 10 juga. Jadi bukan hanya Allah saja yang suka, kita pun suka sesuai dengan fitrah. Apalagi Allah tak suka menyusahkan manusia. Itu sebabnya Nabi sebut pada penghujung, bebankan dirimu dengan amalan yang sesuai dengan kemampuan. Ustaz teruskan. Istiqamah adalah sesuatu yang paling sulit di dalam Islam. Jika suruhan Allah dibuat hanya sekali, jika suruhan Allah dibuat hanya sekali-sekala, atau menjauhi larangan Allah hanya sekali-sekala, itu tidak terlalu sulit. Tetapi melaksanakan suruhan Allah dan menjauhi larangannya secara berterus-terusan, maka sikap inilah yang lebih berat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, mengapa kelihatannya rambut tuan, sideburn, janggut tuan cepat beruban?" Jawab Nabi, "Syayyabatni Hudun wa akhawatuha." Yang membuat aku ni lekas beruban, Hud dan rakan-rakannya. Yang dimaksud dengan Hud itu ialah ayat 112 dari surat Hud. Yang membuat aku ni nampak tua, lekas beruban adalah Hud. Yang dimaksudnya kata ulama hadis, Hud ayat 112. Apa bunyinya? Bunyinya, fastaqim kama umirta. Istiqamahlah kamu sebagaimana kamu telah diperintahkan. Istiqamahlah kamu sebagaimana kamu telah diperintahkan. Istiqamah itu dengan makna berterus-terusan. Usahakan agar salat fardu pada awal waktu berterus-terusan. Kalau tak boleh, tak mengapa. Setelah selesai salat, duduk sejenak, istighfar 3 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma antas salam wa minkas salam. Ayatul Kursi.
Zikir subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Jangan langsung bangun. Setelah itu buat salat sunat rawatib. Sama ada qabliyah atau ba'diyah. Itu semuanya disuruh oleh Allah dan disuruh oleh Nabi. Ada buat tak? Main game, WhatsApp, berjam-jam. Tak pernah penat. Baca Quran 5 minit, dah bosan. Berzikir 7 minit, dah bosan. Salat sunat qabliyah, ba'diyah, yang hanya memakan masa. Kalau tahajud, witir, paling-paling setengah jam. Diikuti dengan baca Quran. Yang di depan televisyen, WhatsApp, berkomunikasi dengan kawan yang bukan-bukan, berjam-jam boleh. Sudah-sudahlah. Kematian boleh datang anytime. Jika anda ingin ketika akan mati mendapat bisikan malaikat tadi, syaratnya istiqamah. Iman dan istiqamah. Ini confirm panduan yang tak perlu diragukan lagi sebab ini kalamullah. Kita teruskan. Sedangkan maksud rakan-rakan surat Hud pula yang membuat Nabi cepat beruban, surat Al-Qari'ah, surat Al-Waqi'ah, surat Al-Infitar, dan lain-lain. Mengapa? Sebab surat Al-Qari'ah, surat Al-Infitar, surat Al-Waqi'ah, semuanya menyebut tentang hari-hari pembalasan. Semuanya menyebut tentang cerita-cerita hari akhirat, hari berhisab. Takut. Fa'amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan hidup dalam syurga penuh diridai. Sebaliknya, siapa yang lebih berat timbangan amal jahatnya, amal baiknya ringan, dia akan dihumban dalam hawiyah. Apakah itu hawiyah? Hawiyah adalah api yang bernyala-nyala. Takut. Itu semua boleh mengakibatkan rambut, janggut, sedbet cepat berubah. Begitu keterangan ulama hadis. Sangat banyak faedah atau kelebihan istiqamah. Sangat banyak. Pertama, istiqamah dalam ketaatan. Sangat disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Istiqamah dalam ketaatan ya. Sebab Ustaz pernah ditanya oleh salah seorang jamaah, kalau istiqamah itu bagus Pak Ustaz, jadi kalau orang yang suka berjudi, baguskah dia istiqamah dalam berjudi? Kalau seseorang itu peminum arak, bagus tak dia konsisten istiqamah dalam minum arak? Kalau dia orang yang penzina, kalau dia orang yang perasuah, baguskah dia apabila dia istiqamah dalam rasuah? Itu sebabnya Ustaz kata,
Jangan hanya terpaku dengan terjemah harfiah, direct translation. Istiqamah yang terpuji ini, yang disukai oleh Allah, yang boleh membawa kesan turunnya malaikat membisikkan 5 bisikan, adalah istiqamah di dalam kebenaran. Itu sebabnya ada kaitannya ayat 2 ini dengan ayat waman ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Orang yang mengajak kepada jalan Allah. Itu sebabnya Ustaz ingin ingatkan pada jemaah, mengapa mesti ikut ustaz-ustaz yang mengajak ke arah syirik, yang mengajak ke arah bid'ah, dan dia nampaknya begitu istiqamah. No. Mendengar boleh, tapi ikut jangan. Coba dengar ayat berikut ini. Apa kata Allah? Di antara ciri-ciri orang yang akan dapat berita gembira dan mendapat hidayah dan dikategori sebagai orang yang berfikiran waras, ulul albab. Syaratnya 2. Pertama, suka mendengar. Bagus, suka mendengar. Mendengar ceramah, mendengar tazkirah. Setelah dia mendengar, syarat kedua, dia mesti ikut mana yang paling baik dari apa yang dia dengar. Bukan ustaz yang cakap. Lihat ayat surat Az-Zumar, ayat 17 dan ayat 18. Penghujung ayat 17 disambung dengan ayat 18. Az-Zumar. Coba dengar baik-baik. Fabashir ibadillazina yastami'unal qawl fayattabi'una ahsanah. Sampaikan, hai Muhammad, berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan. Perkataan ini macam-macam. Segala perkataan yang baik. Termasuk nasihat, ceramah. Termasuk membaca Al-Quran. Termasuk nasihat. Dengar. 1. Yang kedua, lalu dia ikut mana yang lebih baik dari apa yang dia dengar. Mana yang paling baik, Pak Ustaz, dari apa yang kita dengar? Jawabnya, mana yang paling kuat dalilnya? Mana yang paling kuat hujahnya? Bukan siapa yang cakap. Itu sebabnya mengapa pakaian Ustaz berbagai-bagai. Sekarang sesekali pakai jubah. Sesekali pakai baju batik. Sesekali pakai ketayap. Sesekali pakai songkok. Sebab yang kita perlu ikuti bukan orang yang punya pakaian-pakaian tertentu. Walaupun patternnya jubah. Dan itu pattern pakaian Rasulullah. Bukan itu. Itu sebabnya ada pepatah Arab, unzuru ila ma qala wala tanzuru ila man qala. Perhatikan olehmu apa yang dia kata. Jangan kamu perhatikan siapa yang kata.
Jadi kembali kepada ayat, sampaikan berita gembira, hai Muhammad, kepada hamba-hambaku yang suka mendengar. Lalu dia ikut mana yang lebih baik, maknanya yang lebih kuat dalilnya. Lalu apa kata Allah? Ulaikal ladzina hadahumullah. Merekalah orang yang mendapat hidayah Allah. Wa ulaika hum ulul albab, dan merekalah orang yang ada akal, ada otak. Dengar banyak, tapi yang dia ikut yang tidak kuat dalilnya, tidak layak dapat berita gembira. Orang tersebut tidak layak dapat hidayah, dan orang tersebut di kategori orang yang ada masalah akal. Ustaz selalu kata, budaya orang-orang yang berpendidikan, educated, selalu menggunakan istilah show me the proof, man. Datangkan argumen, dalil, hujah, bukti, baru aku akan percaya cakapmu. Mengapa dalam hal-hal keduniaan kita boleh show me the proof, tapi dalam hal-hal akhirat, perkara gaib, alam kubur, alam akhirat, akhirnya bertaklid buta. Nah, ini yang akan kita bahas next week, hari Khamis insya-Allah. Di bawah tajuk berhijrah dari muqallid kepada muttabi'. Ustaz dah siapkan tadi malam untuk jadual next week. Jangan lupa hari Khamis nanti, hijrah maknanya dari berpindah daripada taklid buta kepada ittiba, ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita mesti buat sekarang. Jangan delay, jangan tunggu-tunggu. Kematian boleh datang bila-bila masa. Okey. Itu fadilat pertama istiqamah. Istiqamah adalah ketaatan yang sangat disukai oleh Allah Azza wa Jalla. Ingat ya, ketaatan yang dibuat secara berterus-terusan. Bukan kemaksiatan. Istiqamah dalam maksiat. No. Maksiat justru mesti ditinggalkan. Hijrah daripada maksiat. Yang kedua, fadilat istiqamah mendapat bisikan menggembirakan daripada malaikat ketika sakaratul maut. Jangan lupa catat. Berita gembira ini dalam surat Fussilat ayat 30 dan 31. 30 dan 31. Nah, yang ketiga, mendapat husnul khatimah. Mati dalam iman dan amal saleh. Di mana logiknya, Ustaz? Rasionalnya, orang yang istiqamah akan dapat husnul khatimah? Penjelasannya begini. Hadirin dan hadirat. Pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman seseorang tidak tetap. Iman seseorang tidak tetap. Dia boleh naik turun. Nyambut macam COVID-19. Statistiknya naik turun. Iman menjadi naik bila attend kelas. Bila ingat pada Allah, iman akan naik. Bila lama tak attend kelas, dia akan menurun. Bila tidak ingat pada Allah, tidak tahajud, tidak witir, tidak rawatib, tidak baca Quran, dia akan merudum. Yes, itu maknanya. Nah, bila seseorang konsisten, istiqamah, berterus-terusan dalam mentaati Allah,
lalu dia dicabut nyawanya. Betul saja. Tentu sajalah dalam keadaan baik. Yes, itu maksudnya. Istiqamah dapat menghasilkan husnul khatimah. Walaupun husnul khatimah, Ustaz letak pada wasiat yang ke-50 kalau tak salah. Yes. Wasiat yang ke-50. Husnul khatimah. Lama lagi ya, sekarang baru 12. Sekarang baru wasiat 12. Tapi tidak salah, silakan baca. Okey, kita teruskan. Para ulama berbeza pendapat tentang takrif atau definisi istiqamah. Ustaz bacakan sajalah atau Ustaz jelaskan secara bebas. Pertama sekali, ada ulama yang mengartikan istiqamah dengan contoh. Definisi kadang-kadang boleh dengan contoh. Apa maknanya salat tiang agama? Menunjukkan betapa pentingnya salat. Kalau bangunan itu tiangnya tak kuat, akan roboh. Yes. Itu maknanya definisi salat dengan contoh. Kata ulama, istiqamah itu bagaikan gunung. Bagaimana tabiat gunung? Kokoh, kuat. Dia tidak akan goyang walau dilanda oleh angin ribut, dilanda oleh puting beliung, dilanda oleh gempa bumi. Dia tetap saja kokoh. Maknanya orangnya istiqamah. Dia dapat kesenangan hidup. Dia tetap ingat pada Allah. Dia tak lupa Allah. Dia ditimpa oleh musibah COVID-19. Dia tidak akan menggelabah. Dia tidak akan panik. Dia tidak akan takut, tidak menentu. Tenang jiwanya. Yes. Itu maknanya orang istiqamah bagaikan gunung. Sebagaimana tabiat gunung tetap. Walau macam mana pun keadaannya, dia tetap saja tegak dengan gagahnya. Orang yang istiqamah macam itu. Ketika mendapat nikmat, dia tetap ingat pada Allah. Ketika ditimpa musibah, nah, sempena Ustaz ingat perkara ini, jangan lupa nanti malam. Jam 9.30 Ustaz diminta untuk memberi panduan. Macam mana menurut Quran dan Sunnah bila kita berhadapan dengan COVID-19. Ustaz berpasangan dengan seorang doktor dan doktor tersebut pula anak salah seorang jemaah kita yang sedang menonton ini, yang cukup terkenal. Beliau akan memperkatakan sesuai dengan bidang beliau. COVID-19 itu apa dia? Ustaz pula dari sudut apa yang Ustaz termampu bila dikutip dari Quran, Sunnah Nabi. COVID-19 ni musibah ke Ustaz? Balak ke? Fitnah ke? Ujian ke? Ustaz akan bahas nanti malam. Silakan Ustaz minta tim masukkan ke dalam grup linknya. Kalau tak dapat pun, insya-Allah kita usahakan untuk kita buat semacam video atau YouTube yang akan direkod, insya-Allah. Okey. Yang kedua, definisi istiqamah. Salah seorang ulama terkenal dari Mesir iaitu Syekhul Azhar,
Ketika beliau ditanya apa itu istiqamah, kata beliau, al-istiqamah al-mutaba'ah lit tariqatil Muhammadiyah ma'at takhalluq bil akhlaqil mardiyah. Ustaz bahas saja, cakap saja secara bebas. Istiqamah adalah al-mutaba'ah, mengikuti lit tariqatil Muhammadiyah, perjalanan hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dia istiqamah. Istiqamah adalah orang yang mengikuti perjalanan hidup sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam akidahnya, dalam ibadatnya, dalam akhlaknya. Ma'at takhalluq bil akhlaqil mardiyah, sambil menghias diri dengan akhlak yang mulia. Ikut Rasul, dan pada masa yang sama dia hias dirinya dengan akhlak yang mulia. Akidahnya bagus, ibadatnya bagus, cakapnya juga bagus. Akidahnya bagus, pakaiannya juga bagus, menutup aurat bila keluar rumah. Akhlaknya bagus pada Allah, kepada Nabi dan kepada ibu bapa, pada jiran tetangga. Itu dia istiqamah. Mengikut perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil menghias diri dengan budi pekerti yang diredai oleh Allah. Definisi ini pula lebih menekan kepada sikap menjadikan Rasulullah sebagai role model atau contoh teladan dalam segala urusan agamanya. Itu sebabnya pagi tadi Ustaz sempat bercakap dengan salah seorang yang mempunyai tahfiz di kawasan Kuantan. Namanya tahfiz Tadabbur Maryam. Ustaz offer kepada beliau, bagus buat tahfiz, dan adanya kata-kata tadabbur juga bagus. Kalau sudi menerima, Ustaz ingin bantu supply kitab tafsir yang Ustaz tulis. Tak usah bimbang tentang biaya. Pada Ustaz sudah terkumpul sejumlah uang agar kitab-kitab Uday ini diwakafkan kepada markas-markas tahfiz Al-Quran. Sebab Ustaz katakan kepada beliau, kewajiban kita terhadap Quran ada 5, bukan 2. Pertama, beriman. Yang kedua, tilawah, baca. Yang ketiga, faham, al-fahmu, faham tafsirnya, tadabbur. Baru yang keempat, amalkan apa yang kita sudah fahami dalam hidup. Sebab Quran diturunkan bukan untuk dibaca saja, tapi untuk dijadikan pedoman. Dan impossible Quran dapat dijadikan pedoman bila tidak difahami terlebih dahulu. Baru yang kelima, tablighuhu ilal akharin. Sebar-sebarkan apa yang awak sudah imani, awak dah baca, dah faham, amalkan secara peribadi, sebar-sebarkan kepada orang lain. Alhamdulillah, nampaknya beliau setuju, malah menyambut baik, dan ucapkan banyak terima kasih kepada jemaah Uday yang turut sponsor sedikit demi sedikit untuk tujuan tersebut. Dan Ustaz juga telah hubungi ada 4-5 markas tahfiz lagi di seluruh negara. Insya-Allah, tentu saja bagi mereka yang sudilah. Ada juga yang tak sudi sebab kita dilabel sebagai pembawa ajaran songsang, sesat, biasalah. Itu sebabnya Ustaz tidak akan kirim begitu saja, takut tidak dimanfaatkan. Pastikan dulu kepada owner bersedia atau tidak. Kalau bersedia, kita akan kirim. Ustaz ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada ibu-ibu bapa yang setiap saat saja ada sedikit demi sedikit, setiap hari boleh dikatakan
membuat kiriman melalui M-Bank, iaitu dana kitab-kitab Uday untuk kita sebar-sebarkan. Mudah-mudahan ganjaran kita layak terima dari sisi Allah di akhirat nanti. Okey. Role model contoh teladan dalam urusan agamanya. Itulah sebabnya golongan yang bakal mendapat bisikan berita gembira dari malaikat ketika sakaratul maut ialah mereka yang memiliki iman dan istiqamah. Lihat Fussilat ayat 30. Berdasarkan ayat inilah akhirnya Syekh Hasan Al-Basri mencipta satu doa yang sangat popular berdasarkan ayat tersebut, yaitu Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh itu berilah kami sifat istiqamah. Allahu akbar. Hadirin dan hadirat, cukup sampai di sini dulu. Kalau masih belum paham, sila baca buku, sila dengar YouTube yang akan dikirim oleh tim ke dalam grup untuk kita ulang-ulang. Ingat sekali lagi pepatah yang Ustaz sampaikan minggu lalu. Pasar jalan karena ditempuh. Lancar kaji karena diulang. Masih ingat? Rumah yang jaraknya 500 meter. In between penuh dengan lalang. Yang mencancang. Tapi apabila penghuni dua rumah ini saling menziarahi setiap 2 hari, akhirnya akan menjadi jalan kecil. Lalang akan menepi karena ada jalan. Ini yang dimaksudkan pasar jalan karena ditempuh berulang kali. Lancar kaji karena diulang. Ulang. Ini gunanya kita belajar dengan kitab. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, berilah kami taufik-Mu dan kekuatan, restu, agar dapat memenuhi 5 kewajiban kami terhadap Al-Quran. Beriman pada Quran, membaca Quran dengan betul, memahami Al-Quran melalui tafsir, dan mengamalkannya dalam kehidupan kami sehari-hari, dan menyampaikan semampu yang kami boleh kepada orang lain secara istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqna al-istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Sebab kami yakin dengan memiliki sifat istiqamah, insya-Allah dengan izin-Mu kami akan mendapat husnul khatimah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, dan tolong jangan Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.